Le palais du tonnerre. Par l'issue ouverte, sur le boyau dans la craie, en regardant la paroi adverse qui semble un nougat, on voit à gauche et à droite fuir l'humide couloir désert, où meurt étendue une pelle à la face effrayante, à 2 yeux réglementaires, qui servent à l'attacher sous les caissons. Un rail recule en hâte, tandis que j'avance en hâte, et le boyau s'en va couronné de craies semées de branches, comme un fantôme creux qui met du vide où il passe, blanchâtre. Et là-haut, le toit est bleu et couvre bien le regard fermé par quelques lignes droites. Mais en deçà de l'issue, c'est le palais bien nouveau et qui paraît ancien. Le plafond est fait de traverses de chemins de fer, entre lesquels il y a des morceaux de craie, des touffes d'aiguilles de sapin. Et de temps en temps, des débris de craie tombent comme des morceaux de vieillesse, à côté de l'issue que ferme un tissulage d'une espèce qui sert généralement aux emballages. Il y a un trou qui tient le dâtre, et ce qui y brûle est un feu semblable à l'âme. Tant il tourbillonne et tant il est inséparable de ce qu'il dévore et fugitif. Les fils de fer se tendent partout servant de sommier, supportant des planches. Ils forment aussi des crochets et l'on y suspend 1000 choses, comme on fait à la mémoire. Des musettes bleues, des casques bleus, des cravates bleues, des vareuses bleues. Morceaux du ciel tissus des souvenirs les plus purs. Et ils flottent parfois en l'air de vagues nuages de craie. Sur la planche brillent des fusées, détonateurs joyaux dorés à tête émaillée. Noirs, blancs, rouges. Funambules qui attendent leur tour de passer sur les trajectoires. Ils font un ornement mince et élégant cette demeure souterraine, ornée de 6 lits placés en fer à cheval, 6 lits couverts de riches manteaux bleus. Sur le palais, il y a un haut tumulus de craie et des plaques de tôle ondulées, fleuve figé de ce domaine idéal, mais privé d'eau car ici il ne roule que le feu jaillit de la ménilie. Le parc aux fleurs de fulminate jaillit des trous penchés, tas de cloches au doux son des douilles rutilantes, sapins élégants et petits comme en un paysage japonais. Le palais s'éclaire parfois d'une bougie à la flamme, aussi petite qu'une souris. Oh, palais minuscule, comme si on te regardait par le gros bout d'une lunette. Petit palais où tout s'assourdit. Petit palais où tout est neuf, rien d'ancien. Et où tout est précieux et tout le monde est vêtu comme un roi. Une selle est dans un coin à cheval sur une caisse. Un journal du jour traîne par terre. Et cependant tout paraît vieux dans cette neuve demeure. Si bien qu'on comprend que l'amour de l'antique, le goût de l'antiquaille, soit venu aux hommes dès le temps des cavernes. Tout y est si précieux et si neuf, tout y est si précieux et si neuf, qu'une chose plus ancienne qui a déjà servi y apparaît plus précieuse que ce qu'on a sous la main. Dans ce palais souterrain creusé dans la craie si blanche et si neuve, et 2 marches neuves, elles n'ont pas 2 semaines, sont si vieilles et si usées dans ce palais qui semble antique sans imiter l'antique, qu'on voit que ce qu'il y a de plus simple, de plus neuf, est ce qui est le plus près de ce que l'on appelle la beauté antique. Et ce qui est surchargé d'ornements a besoin de vieillir pour avoir la beauté qu'on appelle antique, et qui est la noblesse, la force, l'ardeur, l'âme, l'usure de ce qui est neuf et qui sert. Surtout si cela est simple, aussi simple que le petit palais du tonnerre.